Саламатсыздар ме? Қазақстанға келгелі бізде Хаким Абай Құнанбайұлының өлеңдерімен танысуды жөн көрдік. Сонымен қатар, өзіңде болса да, кейбірін жатқа айтқымыз келеді. Сенбе жұртқа тұрса да, қанша мақтап, ауыр етеді, ішіне қолық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шырар, енбегін мен ақылын екі жақтап. Күліктан кіріп, ойдайлар, жақсан, мен тәтті көй. Күнілге торлы ойсалар, анде, сөй сен, менші сөй. Be paid the best day, the best.